Yn Drafnidiaeth Cymru, rydym yn adeiladu rhwydwaith Drafnidiaeth Cynaliadwy, ac rydym wedi ymrwymo I sicrhau bod cynaliadwyedd wrth wraidd popeth awnawn a'i gyflawni yn unol â Deddf Lles Cenedlaethau'r Dyfodol Cymru 2015. Yn 2019-2020, gwnaethom gyhoeddi ein cynlluniau gweithredu datblygu cynaliadwy a bioamrywiaeth. Fe wnaethom hefyd gyrraedd safon amgylcheddol y ddrai gwerdd gan gydnabod ein bod yn effeithiol yn y maes rheolaeth amgylcheddol a sut rydym ni'n deall, monitro a rheoli ein heffaith ar yr amgylchedd. Rydym wedi lleihau ein hôl troed carbon o 6.27%. Mae 100% o'n trydan bellach yn dod o ffynonellau adnewyddadwy. Rydym ni wedi plannu 37,000 o goed yn Llanwern a lansio cynllun ailgylchu cwpanau coffi yng Ngorsaf Abertawe. Mae 151 o'n gorsafoedd wedi eu mabwysiadu gan eu cymunedau. Ac, fe wnaethon ni weithio mewn partneriaeth ac cadw I gynnig mynediad 2+1 I bobl sy'n teithio i'w safleoedd ar y tren. Roeddem hefyd yn brif noddwr ac yn bartner teithio allweddol ar gyfer Eisteddfod Genedlaethol 2019 yn Llanrwst. Rydym yn cydweithio'n agos gyda Gwerthwch I Gymru a Busnes Cymru I rannu ein cyfleoedd tendro gyda busnesau bach a chanolig yn ogystal â mentrau cymdeithasol. Rydym yn gyflogwr achrededig cyflog byw go iawn ac wedi recriwtio 38 o brentisiaid. Mae iechyd a lles ein gweithwyr yn flaenoriaeth allweddol ac rydym wedi llofnodi addewid Mind Cymru amser I newid I sicrhau bod iechyd meddwl ar y blaen ym mhopeth awnawn. Rydym hefyd wedi hyfforddi 16 o hyrwyddwyr iechyd meddwl a 10 cynorthwyydd cymorth cyntaf iechyd meddwl. Mae ein gweledigaeth ar gyfer trefnidiaeth yn canolbwyntio ar bobl, busnesau a chymunedau Cymru, ac rydym yn gweithio'n galed I adeiladu rhwydwaith trefnidiaeth gynaliadwy y gallant fod yn falch ohono.